Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amasuwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik riki Revista Semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 12 sábado 12 julio killa horanchikpas 8:06 de la noche, 8:06 de la noche programaña horanchikpas pasaykullachkan rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi. Ah, bueno, willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna kunantaqa rikachkarqanchik kay hatun quinto festival de feria de Chaqru Papa raymi chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq riki apakuykuchkarqa rimanakuy kachkarqa presentaciones, concurso platos típicos, chullu saruy, fin achka actividadkuna kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay llapan tukuykamuspa tempranolla riki hampukurqaniku. Wakiqkunaqa hina llaqtakunaqa quedakamurqataqyá. Ah, bien, saludos para todos los amigos de Culuchaca, saludos al alcalde de la Municipalidad Provincial de Huanta. Paykuna chaypi yanapakurqa, mana kikin alcaldeqa chaypiqa karqachu, pero representanten chaypi tarikurqa. Chaynallataq saludos para los cusqueños, Cuscomantapas chayaykamurqa, wak Ocros lawmantapas chayaykamurqa, kay Huamanga lawmantapas diferentes instituciones rirqa. En fin, achkallaña riki runakuna karqaku riki. Chaynataq riki saludos a nuestros amigos de Alemania y España, paykunapas riki chaypitaq tarikullachkanqa. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna paqarin domingos mana kanqachu achki kay empresa Transmantaro riki kuchuykamunqa achkita 6 horas 30manta hasta 30 chisinkuy-kamas mana kanqachu achki kay fluido eléctrico nisqantas kuchuykamullanqaku riki tarde niqkama 30 horaskama 4 horaskama hina riki chaynaqa celularnikichikta ya cargaykuychik untay untaychata imapaqpas necesita imankichikpas chaynataq riki chaynallataq chay maquinakunapas mana funcionanqachu riki entonces previsiones previsiones del caso wawqillaykuna pallaykuna mana yachallarqankichu chaynaqa yapamusaq riki paqarin domingos mana kanqachu achki 6 horas 30manta hasta 3 horas 30 chisinkuykama chaypiña riki kaqlla prendemunqaku achkita kay Transmantaro nisqan chay línea nisqanta riki kay empresa kuchuykamullanqa riki allichanankupaq nichkan chaypaq sutin chay mantenimiento de transmisión de 220 kilowatts nichkanraq riki. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna más willakuy chayñataq riki kay Chalapi chay minerokunapa chay paronkumanta riki hasta rimarisunchik asllata rimarisun mana machkatachu ya. Chalapi riki chay policiakunaman mana ni gaseosallatapas ni tantallatapas ni mikuytapas restaurantekuna qarayta munanchu akpiyakuchkan riki waranqantin policiakuna riki aw. Ay chay waranqantin policía rinku mercadota ari videokunapas kachkanmi mercadomantapas qaryaramunku manam qamkunapaq kanchu bañopas manam kanchu mikuypas nispa imapaqtaq llaqta runata wañuchinkichik imapaqtaq llaqta runata qamkuna kayna hamuspaykichik kayna watuchaspayki porque achkata watucharunku ya pusaqta riki kunan uchku wasiman apaykunqaku riki imapaq chaykunata rurankichik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna entonces yarqaymanta kunan chisyarachinku riki chay policía militarkunata claro paykunapa kan riki chay mikunanku riki especial chayta mikuspa chisyarunku pero hinalla chayna kanqa mana comerciantekuna rantikuyta munanqachu hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna llakiy kanqa paykunapaq mana. unayqa atirunqakuchu porque mercadokuna tiendakuna chaykunamanta rantipakuspa paykuna mikunqaku rikaw, pero mana rantikuyta munaptinkuqa imatas mikurunqaku. Chayñatari wawqillaykuna pallaykuna kay Ministerio de Transporte y Comunicaciones nichkan chay bloqueo carretero nisqankunaqa llumpaytam sasachakuyman llaqtakunata apan nispa ari, como kay iskay hawaqpi tanto kay Nazcapi o sea kay Icalawllapi chaynataq riki wak Chalapi Arequipapiña karqa riki carretera harkay, hinaptin chaynapi wawqillaykuna pallaykuna mana pasarqachu riki hasta waka Moquegua, Tacna, incluso kikin Arequipamanpas mikuykuna, incluso gas, tukuy rikchaq riki wawqillaykuna pallaykuna, principalmente chay gas rikaw yanukunapaq gas, petróleo chaykunas mana pasasqachu, hinaptinsi riki pisichkasqaña wawqillaykuna pallaykuna pisichkasqaña hasta manas yanukunapaqpas kasqañachu, pero kunanqa como ña kicharunkuña yaykuchkan normalña riki wawqillaykuna pallaykuna, pero chaypitaq riki policiakuna iskayta wañurachin hinaspa riki chunkantinta riki watucharuspanku chaytaqa fiscalía riki wawqillaykuna pallaykuna uchku wasiman apaykun. Chaymi kay Ministerio de Transporte y Comunicación nichkan riki ya autoridadkuna yapa, claro, Ministerio de Transporte y Comunicación es parte del gobierno, pues mama Boluarte rikaw, hinaspa nichkan riki imatawan chay rurankichik señores Ministerio Público, ima señores policías, ñuqaykum chay ñankunawan dueño kaniku, harkaruptinmi sasachakuypi tarikuniku, chayta kichachiychik. Autoridadmi qamkuchik kanki, qamkuna kankichik icha imataq nisparaqsi wawqillaykuna pallaykuna qaqchakachaykun kay transportepi chay kamachikuq mana taytayuq mana mamayuq chika, como claro qullqisapa kachkanku kunan kay gobiernopi tiyaykuspanku paykuna riki chaypi tiyakullachkanku ya ninchikña wawqillaykuna paykuna kay protestakuna kay llapa chaqwakunaqa kachkan chay hatun minerakunaman sayapakuspan hatun minerakuna wawqillaykuna pallaykuna leykunata ruwakuykunku o ruwaykachikunku paykunalla llamkanankupaq rikaw desde puntamanta pacha y kay wakiqtañataq riki escribisunchik registrakuychik kaynasunchik waknasun nispa, pero kunankama mana atinkuchu registrotaq ruwaytaqa ruwarunku chay reinfo nisqanta rikaw, pero chaytapas wañuchichkanku hinaptinriki kunanqa llapachallan chay mineros artesanales yaykuchkan chay lista informal nisqanmi, hinaptin kunanqa sunchachkanku qamkunaq kankichik llapaykichik informalmi nispa, claro como son artesanales paykunaqa atisqankupi riki qurita pallachakunku, si bien es cierto chay quri riki chanin cuestakun riki wawqillaykuna pallaykuna 3000 masninsi riki cuestan riki dólares ninpi huk nachalla riki wawqillaykuna gramuchalla riki mana chay gramo gramuchachu sino onzanpi riki paykunaqa tupunku chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna 3000 hina cuestan puntataqa cuestasqa 300 riki pero dólar ninpi. A ver, huk onzallata tarikuykuy 3000pa chaninta, son más de 10,000 soles wawqillaykuna pallaykuna. Tiene que chaysi maqta negocio kakun riki chay minerokuna atipakunku nispa ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chaymi riki kay Confiet y CGTP nichkanku kay nat gobiernota riki de una vez taya mama gobierno parlaykuy kay mineros artesanalkunawan hinaspaykiya chaypi tanteanakuykuychik ama kayna mas parokuna mas movilizacionkuna kananpaq nispa. Fiscalía riki nin manañan reinfoqa kanmanñachu porque chayman hapipakuspam paykuna riki convertikurunku total delito ruwayman porque chay qurita pakan pakanlla hurquyqa delito nispaña riki wawqillaykuna. Claro, chay empresa mineras paykuna eso riki regalaykachikun tanto tanto allpata mana rantinkuchu imapas tarisqankuta apakunku solamente chay allpallata contrataykun imaynam papa tarpunaykipaq allpata contrataykun pero allpantaqa qurinkunataqa apakun qipikunkichuma ruminkunata imantapas simplemente tarpukuykunki hinaspamiki dejaykunki allpataqa imam kaqta rika pero chay minerokunañataqmiki chay empresas mineras pues chaymanta rimachkani paykunañataqmiki llapa chay quri qullqi tarisqankuta qipikunku tanto tanto qullqipa chaninta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay hatun empresakuna hayka millón qullqitataq apakunku paykunapa eso ley mientras kay llaqta runapaqqa mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Ari, hatun empresakunam llumpayta munaychakuchkanku y chinkachiyta munachkanku kay mineros informales nisqanta chaynataq artesanos. Claro, mineros informalestaqa allinmi chinkachinmanku porque paykunaqa kay yunka lawpi principalmente y kay llaqtanchik lawkunapipas afectayta munanku, incluso chay formalkunapas, formalkunapas kay Rasullka lawpi, kay sur lawpi kachkan, incluso kay Niñobamba minería formal wawqillaykuna pallaykuna yaykumuchkan chay empresa canadiense nisqan, pero en realidad mana empresa canadiense, chay es empresa inglesa, chay canadiense sutiwan yaykumuchkan riki, Estados Unidospa taytan abuelonku chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay guerrapaq qullqita munakuchkanku riki, guerrata hamukuchkan chaymanta kunan rimarisunchik nichkankutaq riki minerokunam chaskichkanku 100 solesta sapa punchaw chay ñankunata tapanankupaq nispa, ciertochu chay imaynaya, pero sichum chaskinku hinaptinqa bueno paykunaq derechonkuta riki minero kasqankurayku hatarikunku riki wawqillaykuna pallaykuna, hasta narcotráficomantapas masraqmi qullqiqa puri, claro pues si huk onzachalla más de 3000 dólares. Ay, a ver yuyaymanaychu wawqilla hayka qullqitaq kay mineriapi aw. Chayñataq riki chaynallataq kay Chalapi yachasqanchik hina riki wañuykarun chay wañukuq tayta Alexander Checa Montalvo, payqa manas minerochu, manas minerochu, payqa taxistas, hinaptinmi niki nin tiyon ari sobrinoyqa taxistam, no sé imaynanpich payta wañurachinku, ñuqaykuqa wañusqata tariykuniku nada más, aparamusqaku claro hospitalman aparuraku riki chaypi wañusqata tariykuniku nada más, mana yachanikuchu imayna situacionpi wañukusqanta, pero sobrinoyqa manam manam riki minerochu, era taxista, entonces inocente kaypi wañun huk taxista riki wawqillaykuna pallaykuna policiakuna wañurachin riki chay taxistata. Qampas o sea llapantaña riki qatiykarachin atisqantaña riki baleaparun wawqillaykuna pallaykuna kay policiakuna, chayta riki ña fiscalía taqwichakuchkanña, imatay taqwichakuspan tarinqapas, imatay tarinqa, ima soluciontaya qunqa riki, pero fiscalía punitaq acusachkan riki chay qamkunaq kankichik mineros ilegalmi nispataq, pero chay taxistataq wañukunqa manataq minero ilegalchu wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki niwachkanchiktaq kay Walter Otorongo, gerente regional de salud, pay justamente nin ari atendiykunikum riki hatunkunata taksakunata chay morguepipas kachkanmi riki iskay wañusqa, chayñataq riki suqta heridokuna kasqa y warmachakunapas, warmachakunatapas chay gas lacrimógeno riki lliw qiqiparachin, chayta riki emergencia apasqaku riki hospitalman riki wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki chay wakiqtaqa tumpa tumpalla kaqta riki ahí mismo hampiykuspalla riki wasinman aviarusqa, wakiqtañataq riki huk huksi riki más grave niq kasqa y seguramente gas riki lado ladonpi tuqyarqa hinaptin riki mana samateayta atispan riki, o sea, atiptin riki tayta maman aparqa ari chay gas lacrimógenoqanaqa manam samayta atinkichu, lliwmi ukuykita taparun wawqillaykuna pallaykuna riki pulmonikitachu taparun imaynach kanpas hinaptinmi yaqa yakupi imayna yakukuman yaykurunki manaña samateayta atinki manaña riki aw samateaspayki yanqallaña hakaykachanki anchayna warmakunapaq riki desmaya imarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykuna kachkan riki kay minería asuntomanta. Kunanñataq riki yaykusunchik. Kunanñataq riki yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay pachapi willakuykunaman riki yachasqanchik hina riki sábados domingos kay pachapi willakuykunamanta riki rimarinchik. Kunan riki kay nota introductoria, nota editorial nisqanta riki kay minerokunamanta rimaspa tukupayninman chaykullanchik. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa yaykuykunchikña riki kay notas este kay informativo principal nisqanmanña riki nota editorialta tukuruspanchik ari kay Arequipapi, Arequipapi nichkanchik Argentinapi mamalla mama Argentina Arequipa pantasunchik Argentinapis riki wawqillaykuna pallaykuna lliw llapa imapas ranka churun wawqichallay panichallay chay ranka churiki chulluspanñataq yaqa lluqlla hinaña lliw llaqta ukukunapipas purikuchkan chayniykichik ya la mitad de Argentina wawqillaykuna pallaykuna kachkan tikasqa riki totalmente kaqay kaypi riki qhawarichkanchik San Juan de Argentina total alerta Argentina nisparaq churaykamullanku rikaw Más frío del mundo. Algo increíble, loco. Se ve que lo agarró la helada, pobre. Hasta patuchakunapas tikarusqa wawqillaykuna pallaykuna hasta uruchakunapas Noticia de tikarusqa. último minuto. Se decreta alerta roja por una ola polar en Argentina. La mayor parte de la provincia de Buenos Aires se ve afectada por las bajas temperaturas que han congelado fuentes, cascadas e incluso el mar que tiene escarcha. Ciudadanos también reportan el avistamiento de pingüinos en las calles. El pronóstico señala que hacia el fin de semana las mínimas podrían alcanzar los 3 grados y las máximas hasta los 14 grados. Los granizos que cayeron. Una fuerte tormenta de granizo causó daños en Mar de Plata. Estamos hablando del país de Argentina, que es terriblemente azotado por esta tormenta. Hasta runtu parakunapas machullay machukunas wawqilla daño sayaykunas chayakullasqa hasta kay naka sayaykunarqa kay Capule Capule daño daño Capule sayqa chayna sayaykunas wawqillaykuna pallaykuna runtu parapas wichikullasqa chayta fotopi qhawachkanchik riki waqay piscinaman chayachkan yaqa rumi chuqasqa hinaña riki waqay machullay machukuna riki y chayñataq riki lliw tikasqa kachkan la mitad Argentina chay bomba polar nisqanwan riki awri quni lluqsirimuchkarqa quni chay qunitapas chirirachinmi wawqillaykuna pallaykuna nichkarqaku riki kay semanapaqqa qunimunqaña porque ñam quni qallarimuchkanña nispa pero chay qunitas kunan chirirachin riki llumpay kay bomba polar llumpay chiri kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chaymiki kay kunan ñuqanchik lawkunamanpas chayamuchkan chaymiki ancha chiripi kachkanchik pero kunan kay semanakunata qallakuykunña riki qasa wawqillay chayraq qasa chayakuykun hinaptinmi riki urqu lawkunapi chuñu rurayman yaykuykullanku porque chay para para kaptinqa mana atinkuchu chuñu rurayta imaynanpi wawqillaykuna pallaykuna porque mana tikanchu riki mana tikanchu yanqa nuyulla nuyurun papakunata hinaptin riki chaynapi mana tikanchu. Por ejemplo, kunan punchaw achikyaykun riki kichasqa hinaptinsi riki papata mastaykuptinku lliw qasa rullasqa kisuy kisuyta rumi rumiyta ruwarun chayta riki kunan punchaw justamente kay Kulluchakapipas sarupakamurqaku riki wawqillaykuna chay chuñu saruyta riki turistanchikkuna visitanchikkuna riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa chaynaqa kay chirikunata riki sintiykullachkanchik wakiq nichkanku taytachapa castigunñam nispa mientras kay ñuqanchik lawman chiri waka Estados Unidos, Texas chaykunamanñataq miki llumpay yaku wawqillaykuna namanpas Chinamanpas Chinapas igual la mitad Chinas kakuchkan yaku ukupi wawqillaykuna ciudadkunata riki yaku huntaykun chay mayukuna lluqsiruspa kay Lima hina riki llaqtakuna kachkan chayna lluqsirun hinaspansi riki kimsa piso wasita puni tapaykun chay yakukunaqa mientras kay napi kay Alaskapiñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Alaska nichkanchik kay Texaspiñataq kay Estados Unidospi huk campamento campamentopis kasqa riki yaqa hayka warma ninchik yaqa 50 warma exactamente mana yuyaykunchik pero aproximadamente yaqa 50 warmakuna kasqaku chay campamento cristiano mana cualquier campamento kasqa sino campamento cristiano chay campamento cristianopi riki warmakuna riki chaypi seguramente Diosmanta yacharqaku retiro hina karqa especial chay pukllaspanku riki puro warmapura chayta chayaruspansi lliw aparun yaqa 20 o 30 warmakunata wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki wakiqninta challpanku yaku ukukunamantaña wakiqtaqa mana riki como campamento cristiano tin tayta mamanqa confiado chaypiqa hawka kanqa warmaykuqa nispa huklaw karupi riki warmakunaqa Porque wakpiqa campamento ruraspaqa riki karumanmi rinku kaymanta Vinchospina o Socospinam chay campamento cristianokunaqa riki o campamentokunaqa mana campamento cristianollachu wakpiqa campamentokunata llumpayta ruranku chayqa riki karusupim wawqillaykuna pallaykuna manam cercachallapichu hinaptinqa mana tayta mamapas ladonpichu rikaw yacharuspanku rinankupaqpas kanchu pase lluqlla helicópteropa total abandonado si kasqa chay warmakuna chay campamento yaqa chunniqpitam chay campamentokunata kichanku imapaq chaynapi mana pipas maypa riki fastidiananpaq churmichananpaq imapas kananpaq rikaw un campamento kay chunniqkunapi chakrakunapi riki kichanku especial warmakuna pukllarinanpaq chaypi sapanku riki warmapura ima actividadkunatapas ruwanankupaq y de paso pues como es campamento cristiano chay retiro nisqankunatapas ruranku riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynam kay chiriwan pasakullachkan. Ma rimari wawqillay panichallay kaqaya riki aw kaypi según huk videopi riki fotochallantaña hurquchaykamunchik chaypi kaqaya warmakunata challpachkanku chay campamento cristiano nisqanpi chay apasqanta riki wawqillaykuna pallaykuna chay mayu riki mirakaykamuspansi riki kay law waklaw sachatapas sapinmanta telan ya wasikunatapas carrokunatapas lliwsi riki apakullan ari kachkanman chay videokuna manchakuyllapaqña wawqillaykuna palla qayninpakuna qawarqanchikña rikaw. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chaynan chay kachkan clima wawqillaykuna pallaykuna chaymi akaq nichkanku ña últimos tiempos taytachapa castigunkunaña nispaña rimakachachkanku rikaw. Chayñataq riki chaynallataq kay tayta Eloy Musk yachasqanchik hina kay multimillonario ari paypa kan empresankuna machuso riki aw huknin chay Space nisqan riki SpaceX nisqan chaymiki kay killaman riki mandan llapa chay avionninkunata riki avionninkunata mandan chay kutimuspa tiyachaykun riki chayñataq riki kachkantaq huk chay Tesla nisqan chay carropas riki carro kikillan puriq riki solamente runata hina rimapaykunki apawaya maymanpas nispa hospitalman apaway o restauranteman apaway kayta lugarman mercadoman apaway apasunki maymanpas riki wawqillaykuna pallaykuna kikichallan mana choferniyuq riki chaymi chay carros autónomos Tesla riki y chayñataq riki paykunapa kachkantaq chay huknin empresanpas chayna riki aw chay umakunawan llamkaq riki aw neural neuralgin ninchu chay empresanpas kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna chay empresañataq este chay empresañataq riki kay investigación neurológica nisqanta ruran chaypis chipkunatapas riki runa controlaqta ruwaramunkuña paykuna nin manam runa controlaqtaqa ruwanikuq kay este runata controlanaykupaqchu sino queqa a veces kanmi runakuna unquq chay runakuna riki unqusqanrayku mana ima ruwakuytapas atinkuchu riki a veces mana chakiyuq mana makiyuq o quizás paralíticopas hinaptinmi chayta riki kay chipwan yanapaniku es medicinal nispa chaywan paykuna limpiakun pero sichum huk mana allin runa chay tecnologiata hapikuykuspaqa controlanmansa runakunata riki chaypan sutin control de la humanidad wawqillaykuna pallaykuna y chaynallataq kachkantaq riki chaynapas riki mana chayllachu sino hukpas chay teléfono teléfonopas kachkantaq Starlink chay tawan machullay machu empresakuna wawqillaykuna pallaykuna Starlinkqa kay Perumanpas chayaramunñam qam rantiyta munanki chay chip Starlink como 16 soles chaynallachusmi kachkan telefonontakama markaykunki kay celularnintakamalla hinaptin direccionniykita churaykun sutikita churaykunki chipqa wasikiman chayaykamunqa wawqillaykuna pallaykuna cartachallawan cartallawan chayaykamunqa chayta celularniykiman churaykunki ya utilizayta munanki ayta pues esta chay huknin empresa kachkan riki huk empresa Enel chaynintakama miki chaynintakama miki wawqillaykuna pallaykuna kay killan killan paganki claro mascha cuestan kay huknin chipkunamantaqa y chay telefonoykiqa funcionanqa maypipas manaña cortakuq qaqapipas mayupipas chakrapipas urqupipas qasapipas wayqupipas manaña celularnikiqa may línea kanchu may línea kanchu ninkichu sino maypipas hasta uchkupipas mina ukukunapipas wawqillaykuna pallaykuna celularnikiqa funcionanqa teléfono satelital. Entonces paymi riki wawqillaykuna pallaykuna paymi riki formaron musuq partidunta rikaw América Party nisqan, Partido América nisqanta wawqillaykuna pallaykuna formaron kunanqa manañam nada de demócratas, nada de republicanos, kunan kanqa Partido del Centro, Partido América wawqillaykuna pallaykuna chay partidonta riki ruwaron wawqillay, claro, Party América ninrika, pero party sin ninan riki Partido América. Entonces, tercer partidota formaron, pues paypaq qullqin kakun, en vez de chay 100 millonista llapa chay gobernadorkuna akllanataq mejor partidota formaykusaq chaywan riki ya. Pipas candidatayta munanki chaytami partido nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay partidontas formaron riki chaypi seguramente huk iskay politicokunapas yanapachkan riki chay formanankupaq y ya manchachikuchkarqami chay Trumpwan peleakuspanku riki mejor huk partidotaña formarusaq nispam nichkarqa riki y ña cumplirunña wawqillaykuna pallaykuna tercera fuerza política nichkan y ña kay eleccionkuna hamuchkan chaypi participanqa wawqillaykuna pallaykuna quizás kay Tesla karunqapas futuro presidentepas pima yachan chaykunata wawqillaykuna pallaykuna o mana pay kaspapas pay churanman riki musuq presidentekunata riki y como kan tecnologiankuna uf payqa riki munasqanta astawan ruwakuykuman paywan isusiqa riki rikurunman chiqaptapuni chay control de la humanidad pues a través de Neuralgin wawqillaykuna pallaykuna aunque mana pay ganaspapas partidarion ganaruptinqa chay tecnologiawanqa munasqankuta ruwanman riki mana chayllachu hasta pipas riki ya tayta Tesla llamkasunchik chay Neuralginta utilizasunchik kaypaq wakpaq niykuptinqa igual puede utilizar también, ¿no? Son cosas que pasan pues wawqillaykuna pallaykuna último tiempopiqa atiyllapaqmi qullqillapaqmi imapas manañam riki humilde runanqa wakcha wakchanqa allin rurayqa kanñachu allintaqa mana allinpaq churaykunku y mana allintañataqmi allinpaq churaykunku kay actual humanidad riki wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki chino presidente chino kay Elon Musk niykurunña hamukuya kayman kaypiña riki chay teléfono satelitalwan llamkasunchik kachkan ñuqaykupapas chay autos este chay autokuna riki yachasqanchikna chay autos eléctricos autos yaqa Teslapa chay autonkuna autos automáticos chay hinakuna kachkanmi Chinapi riki paykuna fabricaron pero paykunapañataqmi debilidad niki imaynam kay ñuqanchik lawpi riki urqukuna qasakuna kachkan chunniqkuna chaykunapi mana chay teléfono funcionanchu mana teléfono yachanchikmi lliwmi teléfonota utilizanchik a veces paseaqllapas maytapas richkanchikmi riki o Limatapas hinaptin lliw rutapichuma teléfono funciona partikunapimi mana funcionanchu entonces chaysi riki kay Teslata wak Chinapipas utilizayta munachkanku chaynapi chay auto eléctrico fabricakusqanku chaywan funcionananpaq. Chaynataq chay tayta Putinpas hamukuy tayta este Musk Donald Trump riki qarqusuchkanki wischusuchkanki ya kaypiña llamkakuy nispas paykuna kichachkan riki punkuta wawqillaykuna pallaykuna. Ama rimari kay programallanchikpi mas rimari chayñataq riki kaqlla qallakuykun guerra de aranceles kay Trumpqa imach pasachkanpas wawqillaykuna pallaykuna llapa empresakuna fracasachiypim kakuchkan kikin llaqtanpi kaq empresakunamanta qallakuykuspa kunan kaqlla chaqaya kimsa tipo impuestota qallakuykun hukmi 30% aranceles Mexicopaq Europapaq hukñataqmi 50% aranceles llapa chay cobrepaq y chayñataq riki 200% de aranceles farmacéutica nisqanpaq. Y chayqa llapa productokuna Estados Unidosman yaykunqa riki chay preciowan chay preciota yapaspa y Estados Unidospas rantikamunqa chay preciota yapaspa riki wawqillaykuna pallaykuna principalmente Estados Unidosman yaykuq riki o sea kay nisunchik riki kay aranceles de 30% chaywan qallaykusunchik Mexicoman y chaynataq Europamanmi chay arancelesta quykun chaymi kay actual presidenta Claudia Sheinbaum pay riki manaraq imatapas nichkanchu pero paykuna seguramente tanteanakuchkanku ninriki tayta Donald Trumpwanmi riki negociaykusunchik imaraykutaqsi kay arancelkunata llaqtakunaman churan Europamanpas Mexicomanpas porque chaywan riki llaqtakunata sirichiyta munachkan riki llaqtakunata riki payqa munan ruegapakunata ruegapakunqa hinaptinqa bajachaykunqa hasta 0%pas riki hinaspaqa imapicha rabiarunqa hinaspaqa arancel kaqlla churaykamun kunanqa arancelwanña vengakuchkan riki manaña chay puntataqa imawanmi vengakuq sanciones sanciones económicas chaywanmi vengakuq sancionasayki sancionasayki nispami ichaqa riki Cubata más de 100 tipos de sanciones igual igual kay Venezuelata más de 100 tipos de sanciones igual kay Pakistán casi 200 tipos de sanciones chaynakuna riki kakuchkan chaypi riki prohíben riki kayta ama ruraychu pipas maypas rantiyta munan hinaptinqa riki imatan ruran qam rantichkasqanki con sanción kachkan por lo tanto castigasqa kanki nispami empresatapas llaqtatapas runatapas tiendatapas riki castigaykuq riki kunanñataq mana atinñachu castigayta riki wawqillaykuna pallaykuna kunan chay BRICSkuna rikuyramun kay Rusia China manaña Estados Unidosta kasunñachu y chayman afiliasqa llaqtakunapas manaña kasuyta munanñachu chay wakiqkunapas chaymanña afiliakuchkanku chaymi chay BRICSkuna mirakuchkan riki ñaqa kuna puntataq nirqaku 30% economía mundialtam manejaq nispa kunanqa nichkanku 40% economía mundialta manejan porque más llaqtakuna yapakuchkan por ejemplo yapakuyta munachkan riki chayman kay Colombia chaynataq Venezuela chaynataq Cuba chaynataq México kay Americamanta qhawaspanchikqa riki wawqillaykuna pallaykuna kunan chay tayta napas riki kay Argentinapi chay presidentenkupas kunan rabiasqa llakisqachi kachkan amapas chay BRICSmanta hurquymanchu karqa chay presidente estadounidense kasuspay lluqsini nispapas chiki kunanqa rabiachkan riki porque BRICSwan llamk'aspaqa Argentina mana kunan hina peligropichu kachkanman karqa riki más bien qullqisapa atiysapa llapa imankunatapas rantikuspa llapa proyectokunapas riki proyectos chinos llamk'akuchkanman karqa Argentinapi riki y nichkanchik riki kunanqa imawanñam castigan llaqtakunata aranceles puro arancelazos pero chay aranceles hina kikin llaqtantataqma afectan wawqillaykuna pallaykuna claro chay empresata nisunchikya kay Perumanta rinqa nisunchik chay cobre riki 50% arancel niqkunaptinqa sichum cobreta rantiwarqanchik waranqapa chaninta hinaptinqa manaña waranqallatañachu paganqa riki sino chay arancelta chay impuestota paganan riki kay empresa peruana 1500taña riki chaymi chay 50% más riki hinaptinqa chay empresa estadounidense riki chay cobre necesitaqa 1500taña pagan hinaptinqa chay productokuna riki wakpi wicharinqa claro ima productokunatas wakmanta kutichimuyta munanki ya más wicharisqaña riki pero hina llaqtanpipas wicharinqataq riki chay productokuna riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kikin llaqtantam chay afectan chay aranceleskunaqa mana chay sanciones económicas hinachu riki manaña riki tayta Donald Trump sancionayta atinñachu ni sancionkunata kasunñachu kunanqa arancelwanña pagakuchkan wawqillaykuna pallaykuna aunque sea llaqtanta waqachispapas entonces kaqay riki Trump riki Unión Europea México nisqantan chay aranceles 30% riki churaykun y amenazachkan riki hinaspa riki llaqtakuna ruegapakunanta riki munachkan chay aranceles pagaykunanpaq wakiqsi riki allinmi pagasaykichik nichkan wakinñataqsi nichkantaq riki mana manam chayqa allinchu afectanmi primero chay empresakunata primero chaymanta llaqta runata lliwtam afectan chay arancelkunaqa imaynam chay Donald Trump locoyankichu nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chay aranceles de 50% chaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna aranceles 50% chaymanta rimarispa pasasunchik kay naman kay Brasilman Brasilmanpas riki churayta munachkan aranceles 50% yachasqanchik hina Brasil riki chay BRICS qallarichiq riki porque chay incluso chay BRICSpa sutinpas Brasilwanmi qallarin riki chay B wan riki B de Brasil B de BRICS riki nirqanchikña BRICSqa llaqtakunapa sutin qallarinmi chay B mi riki Brasil chay R qatiqchanñataqmi Rusia chay I qatiqchanñataqmi chay BRI chayñataqmi chay India chay G qatiqchanman chay C kachkan chayñataqmi China chaynataq chay S qatichkan ultimochaman chaymi chay pichqa llaqtakuna huñunakuspanku parlasqaku chay S ñataqmi chay Sudáfrica paykunam qallarichirqaku chay BRICS nisqanta chaymi chay BRICS riki paykunapa sutinta apan tinqa riki kay Estados Unidos nichkan riki tayta brasileños paganaykin 50% lo más raro kaypi wawqillaykuna claro nichkanchik manaña kunanqa sancionta atinñachu churayta puro arancelazos. Kunanqa kay Estados Unidos puro arancelazo, porque chay arancelwan riki alli allinta riki waqaykachinña chay primer arancelkunawan, porque manapas watapi, manapas watapi enerollamantaraqmi yaykuykuspan kamaslla arancelkunataqa riki churaparon riki llaqtakunaman, hinaspa miki chay acuerdos internacionales, chay TLC, chaykunata riki lliw ima niswantaq lliw cederachin riki prácticamente lliw chinkarachin chay acuerdos internacionales, los famosos TLC, tratados de libre mercado, chaykunata chinkarachin. Aspan manaña riki chay sancionta kasuptinku, sanción, sanción, ya pipas kasunñachu, Rusia mana kasunchu sancionkunata, hinalla hayka sancionniyuq kakuchkan Rusia, igualito wawqillaykuna pallaykuna negociachkan riki. Entonces, pero imaynanpitaq kay Brasilta sancionta churaykun? Mana mana kasukusqanmantachu, eso es lo más raro, wawqillaykuna, imanasqa kay Lula wawqillaykuna pallaykuna kay pasaq eleccionpi riki ganaron, kay imaynam Castillo ganaron chayna. Y chay Bolsonaro wawqillaykuna pallaykuna rirqa reeleccionman, chay Bolsonaro chay pasaq expresidente riki, presidente chay fecha karqa elección kaptin, hinaptinmi payñataq riki qhipachallanta riki, ya nanichallawan perderon, hinaspamiki fraude, fraude, imaynam kay Fujimori anchayna riki fraude, fraude nispan, incluso golpe de estadota rurayta munarqa chay Bolsonaro riki wawqillaykuna pallaykuna, porque nadachallawan kay Lula ganaron riki, imaynam kay Perupi Castillo nadallawan ganaron Keikota, aunque chay fraudewan Keiko riki hayparon, igualito kay Perupi hina rurayta munarqaku, pero wakpiñataq riki chayta Lula riki más yachaysapa riki, porque kay payqa riki ya segundo gobiernonña, manam primer gobiernonchu, riki mana riki imayta ruwayta atispapas hurquruchkankuchu palaciomanta riki. Hinaptinmi riki chay Bolsonarota acusaykunku por delito, delito de rebelión, imaynam kay tayta Antaurota riki por tema andahuaylazo, delito de rebelión, y chayñataq kunan Castillota riki, aunque Castilloqa palaciopi kachkaspañam riki. Entonces, imaynam Limapi riki chay famosos ima ninchikmi chay resistencia paykuna riki chaqwata ruwachkanku, chayna riki chay Bolsonaropa runankuna chaqwata ruwarqaku, incluso palaciokama atipakuspanku chaypi chaqwarqaku riki. Anchay rurasqanmantam chay Bolsonarota carcelman apachkanku wawqillaykuna pallaykuna, chay juiciopim perdeq hinaña kachkan uchku wasiman rinanpaq. Anchay chayraykum kay Donald Trumpqa kay aranceltaqa churachkan kay Brasilmanqa. Chaqa nichkani manañam atinñachu chay sanción churayta, hinaspa kunanqa por arancelwanña pagakuchkan chayña. Estados Unidosqa maqtachatay artinku riki wawqillaykuna, chaypaqmi riki wak Estados Unidospiqa kayna llapa cientificokunam parlanku imaynata haykaynata ruraspas llaqtata wichichiswan. Kunanqa ninku riki manañam chay nawanqa sancionkunawanqa atinchikñachu llaqta wichichiyta, Venezuelatapas hayka sanciontaq kakun, hasta wañunraq kawsarinraq Venezuela, y kunankama hinalla kachkan may kasuwanchikchu. Chaqaya igual Rusiatapas, Rusiapas hayka sanciones hinalla kakuchkan, hinalla guerrapi kakuchkan. Entonces, si manañam chay funcionan nispa achka achka pachakninpi waranqanpi cientificokuna riki todo tipo cientificokuna riki politólogos, economistas, internacionalistas, exporta puro chay umasapakunas huñunakuspan riki tiyan chay ñuqa pensani chayta, porque kay llaqtakuna wichichinanpaq chay terrorismowan tukuywan hasta chay delincuenciakunawan paykunam chay planta ruwamurqaku, porque kay Perupi chay terrorismo rikurichinanpaqpas paykuna riki yaqa 300 cientificokuna riki Estados Unidos huñunakusqaku, hinaspa a través de la CIA, chaynata a través organismos internacionales y a través de ONGs riki qullqita yanapamusqaku chay terrorismota kay Perú suyupi rikurichinankupaq. Ahí está, son más de 300 científicos, ¿ah? Todo tipo de científicos, militares, internacionalistas, economistas, políticos, sociólogos, un montón de runakuna chay tanteanakuspankus kay Perupi chay terrorismota rikurichisqaku wawqillaykuna. Chaynata nin chay libro kachkanmi librokuna, chayqa mana ñuqa umaymantachu hurqumuchkani, tam chiqnispataq, es todo con base, con fundamento wawqillaykuna pallaykuna rimanchik. Y chayna riki kay kunan kay aranceltapas que quizás Donald Trump riki chay cientificonkunawan tentanakurun riki tanto político kunanqa puro arancelesmi allinqa nispa riki, entonces chaymi arancelta churachkan. Ima ama chay Bolsonarota uchku wasiman apaychu tayta Lula. imapam apaykunki chaymi arancelta nasayki nispa chaysi riki kunan Lula nichkan bueno Estados Unidos tayta Trump parlachaykusunraq parlachaykusunraq ichapas allicharuswanraq mana allichayta atispaqa bueno churawanki ñuqapas churasaykichik imanasunma churanakusuntaq chiki nispa ninakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna ahora es guerra de aranceles ya no es guerra de sanciones ya mana sanción kanñachu kunanqa puro arancelazos wawqillaykuna pallaykuna chay aranceles imataq ña explicaykichikña pero kunanpas yapaykusunchik arancelqa riki Estados Unidosman paganayki rikaw chay yapachanta rikaw nisunchik arancel 50% a Brasil entonces productos brasileños Estados Unidosman yaykunqa hinaspa paganqa chay 50% yapayuqta rikaw nisunchik ya sichum pacha cuestarqa nisunchik huk producto apasqanku atinqa 50% haykataq la mitad pachakmantaq la mitadmi kaw 50 entonces chay 50 chantawan yapaykunqa hinaptin su 150 chay yapayniyuqña yaykunqa entonces manaña riki Estados Unidospi rantiyta munanqakuñachu rikaw y rantikuqpas bueno fracasanqaña rikaw preciotaña riki claro este 150 piña maschapiña rantikusaq mana chaychu riki porque chay impuesto ya pagana riki wawqillaykuna paganapaq chay mirachinki riki chay maschata cobranki riki entonces chaymi chay guerra de aranceles wawqillaykuna pallaykuna chaynataq tukupanapaq chay farmacéuticos chay último farmacéuticos Estados Unidos imaynanpi chayta ruwachkan Estados Unidos llapiñas fabricayta munanku llapa hampikunata a veces fabricarunku riki Chinapi, Cubapi, Rusiapi, no sé maykunapiña, Rusiapas nichkan ñuqaykuq cancerpaqpas vacunata ruwarunikuñam nispa rikaw incluso riki huk lawkunapiqa kay unquypaq wak hasta sidapaqpas hampita tarirunikuña nispakuna chay rimakachaykuna kachkan y mana chayta munanchu riki Estados Unidos. Estados Unidos hina kikin llaqtanpi fabricayta munan imapaq munasqanku preciopi rantikamunanchikpaq. Huk lawpi fabricarunqaku hinaptinqa chay precioyuq rantin yaykunqa Estados Unidosman 200% nisunchik ya. Huk ampolla 10 soles cuesta haykataq yaykunqa 200%qa son como a ver 100% kaptinqa riki son 20 soles y 200% kaspaqa haykataq son 40 soles mallay mama. En vez de 10 soles paganaykita 40 soles y unquqkunapaq tratamientoqa uff cuestakullan riki wawqillaykuna pallaykuna bueno chaynam kachkan riki bueno Estados Unidos llapa empresakunata destruichkan riki chay guerra de aranceleswan wawqillaykuna panchallaykuna chaynataq riki chay 50% cobre chaytaraq mana rimachkanchikchu rikaw chay cobrewanmi tukupasunchik. Rimaykamunña manaraq riki funcionachkanachu kay 1 de agostomanta yaykunqa chay 50% de cobre wawqillaykuna pallaykuna. Entonces cobre riki quizás mana haykay precion kachkan pero kaypi huk tupachiylla tupachisunchik rikaw waranqapa chanin quizá yaykurqa cobre hinaptinqa kunan yaykunqa 1500 chaninña rikaw porque 50% más o pachak cuestarqa hinaptinqa ya 150 masninña rikaw. Nichkanku kay Perú suyus riki allinta rantikun Estados Unidosman pero mastaqa rantikun Chinamansi riki haya kay conga famoso conga Chinamanmi rikuchkan cobre riki wawqillaykuna pallaykuna entonces Chinamansi Peruqa masta rantikunchik hinaptinsi mana Perutaq ancha fracasachiwasunchu pero Chiles eso siqa yaqa llapanta rantikun Estados Unidosllaman hinaptinmi mejor Estados Unidosman rantikunaytaqa mejor Chinamanña rantikusaq nichkan hinaptin sichu Chinamanña rantikunqa hinaptinqa Peruqa imaynataq quedarunqa rantikuyta hinallaraqchu atinqa Chinaman manachu chaykunas kachkan riki chaypi chay yachaysapakuna riki chay economistas exportadores chaykuna riki tanteanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernota asesorananpaq igual kay Perupi Chilepi chay 50% chay cobreqa a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna tanto pi ima llaqtapas con Estados Unidosman rantikun yachasqanchik hina chay cobreqa riki fabricakunaman rin hinatin manachus hamuchkan chay radioykipi celularniyki imaykipipas chay sutilla cablechakuna pero yaqa dibujasqa hina dibujasqa hina kachkan llapa rayachakuna tukuy rayachakuna solo metalcha sutilla chayman soldasqa kachkan cablechakuna chipkuna tukuy rikchaq resistenciachakuna tukuy rikchaq llapa chay electrónico nisqankuna. Entonces chay cobreta riki necesitanku tukuypaq chay cablepas cobremi ka fabricamunqa computadorata, chay computadores IBM Estados Unidos fabricamun, hinaptinqa chayqa riki cablellaña hamukun, chay cobrellaña wawqillaykuna pallaykuna. Radiopas puro cobre ukunpi kachkan, computadora, radio, electrodomésticos puro cobre, hasta chay licuadorapas chaqay ukunpi rollosqa kakuchkan chay motorninpi, chay motorkunapas puro cobrellawanmi llamkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay riki Estados Unidospi fabricanqaku chayna yapayniyuqta, hinaptinqa chay yapayniyuqña kutimuwasunchik ima artefactopas Estados Unidosmanta, y chaynapi paykuna Estados Unidos ganayta munan riki, ganayta munan chayna yapayniyuqta rantikuspan, pero mana chayllachu riki, pero nichkanchikta riki Estados Unidosman yaykunatin manaña Estados Unidos empresakuna atichkanñachu llamkayta, chaysi Estados Unidosmanta llapa empresakuna ripukuchkantaq riki. Entonces chaynam chay guerra de aranceles kachkan wawqillaykuna, yaqa trabalengo ahina riki, achka suta rimaramuni, achka suta chay arancelesmantaqa, son yaqa hayka clase aranceles, 30% aranceles, 50% aranceles, aranceles al cobre, aranceles por juicio, como caso Brasil, ¿no? Ay vida, ay vida, imapiraq chay tayta Trump tarikullan. Chayñataq riki avanzasunchik, avanzasunchik tukupayninman chayananchikpaq, porque ña horapas avanzaykullachkanña. Haykaypi niwachkanchik wawqillaykuna reservas de petróleo, pispas, pipa llaqtanpis petróleo tanto tanto tarikun Venezuelapi wawqillaykuna pallaykuna, Venezuelapis tantollay tanto tarikun petróleo, son 303.800 barriles chaynas allpa ukupi kachkan, chayqa reserva wawqillaykuna pallaykuna, manaraq hurqusqa, hina allpa ukullapiraq pakarayachkan, porque chaynata tupurunku rikaw. Y qatiqninpi kachkan riki kay Arabia Saudí, Arabia Saudí paykuna chay controlan petroleota, paykunatami rantikamuchkan rikaw, paykunaqa negociopi kachkan, mientras Venezuelatañataqmi wichqarunku chay sanciones nisqanta churaparuptinku, chayraq recuperakuchkan, manachu Venezuelakuna tantollay tanto ripukamurqa paqwayta, manaña chulla awqapas lluqsinanta yaykunanta dejaruptinku, kunanqa más bien Rusia, China yanaparuptinmi kaqlla recuperakurun, hinaspa manaña chay sancionkunata kasuspa riki llamkakuchkanku rikaw. Qatiqninpi kachkan Irán, chaymiki chay Irantapas kay Estados Unidos mediante Israel atakachkanku imapaq chay petroleonta dueñoyanankupaq. Qamqa chay bombatam fabricakuchkanki, qamqa kayna yanqa cuentollawan atakanku wawqillaykuna pallaykuna, chaynam chay atiysapakuna wawqillaykuna pallaykuna, mana chay kikin Estados Unidos sino queqa empresarionkuna, empresas estadounidenses tanqan gobiernonta, porque sichum chay guerrapi ganaronqa hinaptinqa pitaq yaykukuykunqa llapa iman dueñoyaqpas. Llapa chay empresakunamiki, manam kikin llaqtachu rikaw, pero llaqtamanñataq riki chay empresakuna paganqa hinaptin llapa militar tropakunata riki mandanqa riki chaypi controlananpaq. Entonces chaqaya Irán kachkan tercer lugarpi, tanto depósitos allpa ukupi kakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta qipanman Canadá, tawa lugarpiña kachkan Canadá, chay qipanman kachkan Irak. Chay vecinon llaqta rikaw, chay Iraktaqa riki ña Estados Unidosmi dueñoyachkan riki chay Saddam Husseinta wañurachispa rikaw. Pero chay estrecho de Hormuz nisqantam riki lluqsimun, hinaptinmiki chayta riki Irán wichqayta munachkarqa rikaw. Chayntaq Emiratos Árabes, chay Arabia riki chay waqtachallam kachkan Emiratos Árabes, paykunapapas kachkan tanto tanto riki petróleo kaypi tupunkuna kachkan, manan chaytaqa nimusaña. Chaynataq Kuwait, Kuwait a pesar de que taksachalla llaqta, taksachalla Ayacucho sayaychalla kan, o sea lliw Ayacucho sayaylla, pero chay ukupi tanto tanto petróleo kakun riki wawqillaykuna pallaykuna para 680 años duraq, incluso años de reserva. Kaypi qhawaykusunchik, por ejemplo, Venezuelapi hayka watapis chay petroleota hurquptinku chay petróleo tukunman 2100ninpi, 2000pi, o sea, ahora estamos en año 2000, ¿no? 3000 hasta año 4000 si chay petróleo duranman. Mientras Arabia Saudipillataqsi pachak, yaqa 200 watallapaqña kachkan. Iranpipas 300 watapaq, Canadapiqa 200 watapaq, Irakpiñataq 500 watapaq. Emiratos Árabes chaypiñataq kachkan petróleo yaqa 300 watapaq. Kuwait nisqanpiñataq kachkan 600 watapaq, wawqillaykuna pallaykuna. Rusiapis isusiqa petróleo tukuruchkanña, 60 watachallapaqñas kachkan. asllaña kachkan Rusiapipas kakuchkan chaymiki Rusia riki petroleonta kunan hurquramun llapachanta chaywan defendichakuchkan chay guerranta riki pero chay nichkanku cualquier momento chay petroleon hinalla kay apurawman hurquntinqa tukurunqa 600 watallapaqñas kachkan chaysi riki kay Rusia mejor riki huklaw llaqtakunawanña Venezuela por ejemplo Venezuelata riki dueñoyta munachkan huklaw llaqtakunapiña mejor chay petroleota hurqupakamusaq tinrik petroleoyuq kasaq nichkan entonces kay Rusiapi petróleo tukuruchkanña wawqillaykuna chayñata Estados Unidos Estados Unidos maqta preocupado kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki hikutakuchkan Irantaraq Venezuelataraq imaynatataq chay presidententa harqurullayman llapa empresaywan yaykukuykunaypaq nispa porque 10 watachallapaqñas petroleon kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay kay Estados Unidospi 10 watachallapaqña. Entonces 10 wata nisunchik 2025 pi kachkan ya al 2030 manañas kanqañachu Estados Unidospa petroleon al 2030 son 10 años, 10.7 años ninraq kaypiqa son 10 años nada más ya porque 440 a ver 74 mil galones chayñañas kachkan wawqillaykuna pallaykuna aschallaña. Entonces kay Estados Unidos chay guerrapi kunan riki maqtachata llapa petroleonta hurquparamun hinaspaqa chaypi mas mas duranman kasqa pero kay guerrapi riki hurquparamun hinaspan chaypi astawan tukurun chay petroleonta tukuchkan masta riki wawqillaykuna pallaykuna kay guerrapi. Porque chay guerrapi manachu Rusiamanta lliw Venezuelamanta lliw maykunamanta lliw prohibirachin hinaspan Estados Unidosllaña rantispan rantikun claro wakiqta rantin hinaspa rantikun chayna riki Estados Unidos mayor parte rantin llapa chay chawa petroleota hinaspa yanuruspanñataq chay diésel nisqanta ruwarun gasolinata gasolinata llapa aceitekunata llapa tukuyta fabricaron hinaspa rantikun riki principalmente Europaman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay Estados Unidos riki maqtachata preocupado kakuchkan hinaspa Iranta imaynatapas riki petroleonta kitaruyta munachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mediante este Israel. Chaqa nichkanchik Iranpiqa kachkan 300 watapaqraqsi petróleo Iranpi. Pero Estados Unidospaq 10 watachallapaqmi. Chaynataq kay Libia wawqillaykuna Libia último riki chaymanta más o menos Perupapis kachkanmi nadachalla riki nortepi Talarapi kachkan riki chaypas rantikusqa riki huk dueñoyuq riki pero kay 10 llaqtakunapas riki achka achka petróleo kay Libiapapas kachkan 480 watapaqraq wawqillaykuna pallaykuna porque imaynanpi asllaña kachkaptinpas paykunapa chayna tiempopaqraq kachkan porque asllanta riki hurquchkanku wawqillaykuna chaymiki kay OTAN Estados Unidos riki inventaykun imatapas cuentota riki chay llaqtapiqa kaynan waknan antidemocrático kay dictadormi kaynan bombatam rurachkan etcétera etcétera tukuyta riki paykuna rikurachimun imapaq chay llapa riquezanta tanto petróleo quri qullqi chayta kitanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki Castillotapas riki apaykunku uchku wasiman porque Castillo mana quyta munarqachu riki. Entonces Estados Unidosqa chay atiysapakunaqa imatapas rurankuya con tal que chay llapa riquezanta qhipikunankupaq apakunankupaq wawqillaykuna pallaykuna Boluartewanqa hawka riki qhipikuchkanku chaqay kunanpas mineros ilegalta chinkachiyta munachkanku imapaq chay hatun empresas mineraskunallaña llapa minanchikwan dueño kananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Más rimariy wawqillaykuna pallaykuna más rimariy kay programallanchikpi rikayna kay tukuytam kaypiqa yachanchik wawqillaykuna panchallaykuna rikaw chayñataq riki kachkanraq tiempo rikaw kay guerra Ucraniamanta rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna qayninpaq riki kay lunes punchawta tuqyarusqa riki iskay hawaqpi almacenkunapi almacén ima almacenmi kasqa pero kay OTANpa almacennin nisunchik OTANpa almacennin chaypi riki kay llaqtapa chay tiendan karqa riki nisunchik ya chay tienda tiendakunaqa almacenniyuqmi kaq. Entonces chaypis wawqillaykuna pallaykuna iskay bombakuna tuqyarunman kasqa chay bombas nucleares nisqan chaypis chay lluqsiramusqa chay hongo nisqan rikaw chay honguito imam chaymi chay material radiactivo chaysi chay muyuriqninkunamanqa incluso chay lluvia radiactiva lluvia ácida nisqankunapas wichikacharisqaraq wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chaypi chay iskay bomba tuqyaruptin mascarillata usaychik, cada rato bañakuychik, este pachaykichiktapas aywipayaychik, chay ama punkuykichikta wichqaychik, tukuyta riki chay avisokuna lluqsirqa ama chay radiación nisqanta cuerponkuman apaykunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña Ucraniapi iskay bombakuna tuqyarun. Mana kaytaqa chay Rusia atacaruptinchu. Mana manas Rusiaqa chay punchawqa atacasqachu, sino imaynanpi porque justo chay bomba nuclearkunata riki Ucraniaman mandarurqaku chay Poloniapa chay tiendantakama chay almacennintakama imapaq kay Rusiata atacanankupaq riki hinaptin chay riki por falta de ima nisuntaq mana sumaqta churaykuptinku chayqa pasakurun. Mana sumaqtachu waqaycharqaku riki porque chay bomba nuclearkunaqa riki suma sumaq waqaychanas riki wawqillaykuna pallaykuna sumaqta cuidanki yaqa imatapas hina riki wawata hina riki maqtachata cuidapayanki y mana chayqa tuqyarunmansi riki wawqillaykuna pallaykuna aspaqa sasachakuyman llaqtata aparunman chay bombakuna tuqyarunña kunan kay Ucraniapi. Pero chayta mana kay presidente ucraniano willakamunchu, pero ichaqa kay gobierno ruso chayñataq riki periodistas rusos paykuna chayta yacharusqaku hinaspa publicaykaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantañataq kay últimopi riki kay yaqa 400 misilkunata dronkunatawan riki Ucraniaman mandayku hinaspansi riki lliw llaqtakunata lliw jarnerota hinaña ruwaparun wawqillaykuna pallaykuna kay Rusia rikaw Rusia hinalla atacachkan riki kay Ucraniata. Y mana chayllachu Estados Unidos riki kunanqa kaqlla yanapachkan ña niykurunña hina kikin Zelensky, chaqa nichkan Zelensky puni ñam Estados Unidos armakunata quwachkanchikña yapatawan nispa. Ña riki a través de OTAN nisqantaqa mana directotañachu mandachkan, sino a través de OTAN mandachkan armamentokunata kay Donald Trump riki Ucraniaman disimulado ya riki chaysi riki kay Donald Trump riki qayaykun chay tayta Putin o tayta Donald Trump amaña guerra kachunñachu nirqankitaq imaynanpitaq armakunata quchkanki. Pantarusqanchikmi manam chayqa riki ejercitoychiki chay llapa arma fabricaqchiki chaytaq mandaron nispas yanqapas yanqa locoyakun wawqillaykuna pallaykuna. Pero en realidadqa kikin Donald Trump riki mandachinman kasqa chay armakunata. Y chayñataq riki tukupanapaq kay guerramanta tukupanapaq maqtachataq riki kay OTAN armakuchkan, Rusiapas armakuchkan, chaynataqsi armakuchkantaq China wawqillaykuna pallaykuna maqtachas ejercitonkuna armakuchkan, o sea practicachkanku imapaq chay armakuy ninanqa practica ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Guerrapaqñas paykuna ña preparakuchkankuña cualquier momentos guerra mismirunqa igualito kay Iranpas wawqillaykuna maqtachatas preparakuchkan guerrapaq. Cualquier momento qallaykunqa o bien Estados Unidos atacaykunqa Iranta, hinaptinmi Iranta defendenqa Chinapas o Rusiapas, hinaptinmi Estados Unidos payqa imapaq qam defendenki nispa disimuladolla kutiriykunqa y chayllamantam kay guerra mismirunqa nispa. Chaysi wawqillaykuna por prevención lliw llapa ejército tanto kaynapas Japón chaykuna, si bien es cierto Japonpa mana kanchu ejército, pero paykunapas ñas preparasqaña kachkanku cualquier momento chay guerra qallaykun hinaptinqa kamas riki ya pawamuychik llapa warmakuna chay edad militar nisqanpi hamuychik ya entrenasunchik guerram qallakuykun defendekunanchikpaq nispa kamas pawanqaku japoneskunapas wawqillaykuna igual Chinapas lliwsi waranqantin waranqantin ejércitos wawqillaykuna millones de ejércitos chaynis preparakuchkan guerrapaq. Rusiapas igual, a pesar que Rusiaqa mana guerrapichu kachkan nawanqa Ucraniawanqa simplemente atacaylla atacanakuchkanku nispa ninku, pero en realidad guerraya chayqa riki. Entonces, pero chaymantapas mastaraqsi preparakuchkan kunan wawqillaykuna pallaykuna más ejércitos preparakuchkan y chayntaq riki Israelpas igual preparakuchkantaq y chayntaq Estados Unidospas Estados Unidospas lliw ejércitonta lliw preparachkan wawqillaykuna ñatin nichkanku cualquier momento mismirunqa guerra porque Estados Unidos chaqa nichkanchik Estados Unidospan chay llapa petróleo aschallaña kachkan chunka watallapaqña. Hinaptinmi que watan watan mastaña minusyachkan minusyachkan riki mana riki chay chunka wata chayaramun kamas tukurunqachu riki watan watansi minusyachkan chay petróleo Estados Unidos chaysi locoyakuchkanña chay empresarionkuna locoyakuchkanña chay hatun empresas petroleras wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nichkan riki ya maymantapas tayta gobierno ima guerrawanpas imawanpas petroleonta kitamusunchik dueñamusunchik chaypi aunque sea Venezuelatapas atakasunchik mayta may llaqtatapas atakasunchik Irán kachkan justo nawan riki Israelwan atakanakuchkan pero chay petroleonrayku riki chay Israelta utilizachkan Estados Unidos chayman yaykuruspanchikqa wak Medio Orientepi llapa petroleota Iranta ganaruspanchikqa wakiq llaqtakunatapas yaykurunchik disimuladolla cuentollawan hinaspanchikmi wak Medio Orientepi chay tanto tanto petróleo kakuchkan chayta lliw dueñakuykuspanchik qhipikamusunchik atiy atiyta munay munayta nispas nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna y chaytañataq mana munachkanchu China chay mana munachkanchu Rusia wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki chay ruwananta mana dejanqachu chaysi disimulalla qunqayta guerra qallakuykunqa justo chay chay rimayqa kachkan pakanpa willaylla wawqillaykuna pallaykuna pakan pakanlla chay willay lluqsimuchkan quizá chay chaychapi tarinkichikpas qankuna chay willakuyta o manapas porque mana kaymantaqa rimanchu kay diferentes medios de comunicación mana chayqa lluqsimunraqchu sino chayqa pakan pakasqa willakuykunallaraqmi wawqillaykuna pallaykuna chay preparakusqankuqa ya pero guerra masta acercamunqa mas tuqyaq hinaña kanqa hinaptinñam eso riki chayraqqa publicasqa kanqa llapallan medios de comunicacionkunapi tal llaqtam preparakuchkasqa guerrapaq nispa riki pero chayqa ya guerra qallarinallanpaqña miki guerra qallarinallanpaqña mientras kunanqa riki chay preparativo nisqallanpiras kakuchkanku ñas entrenachkankuña riki balanankupaq wañuchinankupaq hasta Rusia mana Rusiapachu sino Chinapaq hasta ejércitonpas kakuchkan puro chipniyuqkamas wawqillaykuna pallaykuna pero mana runachu sino robotkuna robotkunatas maqtachata fabricachkanku chay robotkunas pas yaykunqa guerraman wawqillaykuna pallaykuna. Porque chaqaya Ucraniapi qallakuykurqa chay dronkuna haykapima chay dronkuna guerraman yaykuq Ucraniapim chay dronkuna qallakuykurqa hinata kunanqa utilizachkankuña Israelpi Iranpi chaynata Franja de Gaza nisqankunapi chay dronkunataqa riki wawqillaykuna pallaykuna huk lawkunapipas rikaw y chay nichkanku chay guerra cualquier momento qallakuykunqa hinaptinmi llapa runa wañuchinakunqa tukunakunqaku wañunqaku sipinakunqa hinaptinmi chay justo llapa runa tukuywan chay guerras kay guerraqa mana riki kay armawan balawan wañuchinakuyllachu kaqay kunan chay guerra de aranceles kachkan tukuywan guerraqa guerra de aranceles, guerra fría, guerra fríañataqmi llullakunawan riki payqa kaynas waknas nispa riki yanqa llullakunata mirarichis mirarichis mirarichispa riki llaqtakunapa contranpi rimanqaku, por ejemplo Iranmanta rimachkanku Iranpim fabricakuchkanku armas nuclearista ama masta fabricanankupaq ya atacawasunchik hinaptin chaypi sayarunqa nispamiki chaykunam chay llullakuna riki wawqillaykuna pallaykuna chaypam sutin chay guerra fría justamente rikaw rimaywan mana chayllachu sino guerra económica justo guerra económicapim chay guerra de aranceles rikaw mana chayllachu sino kachkanta riki chay guerra directo rikaw baleanakuy mana chayllachu kunan hamuchkanta guerra electrónica guerra cibernética chaykuna y último wawqillaykuna pallaykuna imam chay guerra chaqay manachu hayninpa pasaq watapi maqtachata lliw wasikunapi wichqaruwanchik chay famoso pandemia chaypam sutin guerra microbiológica wawqillaykuna pallaykuna y chayñataq último chay guerra bomba atómica. Entonces chaykunas hamukuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna y huknin huknin hukninsi hamukunqa hinaptin pitaq wañunqa gobiernokunaqa chay atiysapakunaqa chay guerrataqa ruwanqaku iskay kusamanta. Primero chay qurita qullqita kitanakuspa Segundo, chay petróleota, primero es petróleo, petróleota kitanakuspa, segundo, chay quri qullqita kitanakuspa y tercero, yakuta kitanakuspa. Porque chay guerrawanqa chay yakukunatapas lliw venenarunqaku. Hinatinsi riki empresakuna yakukunatapas dueñoyachkanku, hinatin riki chay empresaman pagaspaña yakutapas tomanqaku. Tinqa kay guerrawanqa pitaq sufrinqa llaqta wawqillaykuna, porque chay atiysapakunaqa chay uchku chay búnker nisqanman yaykuruspanku chaypi pakarayanqaku rikaw. Chaypi riki paykunaqa riki bueno yaqalla huk rimayta rimarun mana rimanata chaypi riki pakarayanqaku chaynanpallatan tukuchaykusqa pakarayanqaku chay ukupi y runañataq wañusunchik. Acaso llaqtanchikpi kay Ayacuchopi o Vinchospi chulla búnkerllapas kanchu? Kanchu, ni chulla ni machayllapas wawqillaykuna pallaykuna. Machaykunapas chunni kachkan rikaw. Pero waka Estados Unidospi, wak Europapi, Chinapi, Rusiapi chaykunapiqa lliwsi machayta ruwakurunku, por ejemplo kay Israelpi, chaqayanapi, kay Iranpi, hasta fabricakunapas chay fábricas nucleares chay puro machayllapi. Manachu chay Estados Unidos chay fabricakunata bombardeasqa, pero manallata kayna pampallata, hinaptin chayman karu karu ukutaraq yaykusqa chay bomba hinaspa chay machaypi chay wasita destruisqa machayllapi wawqillayku chaypa sutin búnker. Entonces paykuna pakarayakunqaku machayllapi y runañataq ñuqanchikkuna hina runañataq wañusunchik llapanwan riki pistiwanraq, unquywanraq, balawanraq kaqay kay gobierno mama Boluarte o Arequipaman mandaron llapa ejércitos chaypi wañuchichkan. Chaymi hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna kunan wata riki clave nichkanku kunan wata chiki qallarispa qallarinqa, pero watakunamansi masta peorianqa kay situacionkuna nichkanku. Chaynataq tukupananchikpaq wak Indiapis wawqillaykuna pallaykuna avión wichikuykun riki kamas pawarispa hinaptin imaynanpi, porque chay piloto nisqansi riki chay combustible chay yaykuqninta wichqarunman kasqa pantaruspa riki apurapi imantay chay ruwan chay ladomi kaq imapaq wichqarunki combustibleta hukta cuenta tukuruspa prendenankupaqqa ña avionqa wichikuykusqaña wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kakusqa sasa sasa riki chaypi achka wañun runakuna chay accidente aéreo nisqanpi wak Indiapi wawqillaykuna panchallaykuna. Bueno, kayllawan tukunchik riki kunan punchaw kay programanchikta más rimaykuna más pakasqa willaykunata riki investigamuchkanchik, analizamuchkanchik, pero wakiqnikichik entendinkichik manapas chay pakasqa willakuykunataqa, porque en realidad chay pakasqaya riki, porque chayqa nisunchik ya chayllaraq chay atiysapakuna riki kay pakan pakanlla tiantianakunku imatapas, por ejemplo kay COVID qallarinanpaq chaqay pakan pakanlla tiantianakusqaku wawqillaykuna, incluso chay pruebakunatapas ruwakachasqakuraq rikaw. Iskay wata faltachkaptin chay 2019 wata mana iskay killa faltachkaptinchu, yaqa kimsa killa faltachkaptin. Kimsa killa faltachkaptin chay 2019 pi chaqay practicata ruwasqakuña. Chay COVIDta kacharisqaku, hinaptinsi ya runam wañunqa, paykunaq mas achka runa wañunanpaq yupasqaku. Pero taytanchikpa rurasqan kay aychanchik riki yachaysapa hinaspa mayor parte waqaycharuwanchik riki, aunque wakiqkuna riki wañukullanku rikaw. Bueno, chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna mas rimaykuna kachkanraq, pero tukupayninman chayaykullanchik. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.